Faijjé dé óile, hóoror gaa sibi dé zottór modde cóhar, hóoror córom zaga uwá óiye dé óile, futor bou erikka hórat diyam giyé dé óile, bou íba fualla háram ói zaibou, yían hoódde. Ítalla kitab mazé lekédde hóor juwan óiye dé óile, tuñí tuáñr hóor loi áte áte mulakat. Cúrur mazé uo fótowa dóiya zibáye nozaní fótowa de, yían endilla yían hoiyóre hoói féle. Añárar decót mailla moulovi beci asé, dhoóñr moulovi kuwalai bálla. Nozaníyore mosola endilla asé yían hoiyóre hoói féle. Hédin ezzone fótowa diyé, añár hañsé aiccé fótowa yían. Guru uggúa kurbani goríbolla kinné. Welcome to Arakan Supporters. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziáñrar Ahlul Quran wa Sunna mojlisor modde uggúa báiye sual gorédde, hásor modde, "Uzur, añár baf 55 bosór háyat óiye, añár maa tó yáttun arekka hom óiye, aññí biyá goijjí, añár baffottú bicí ocúk óiye. Góror bútore fecáf fehána gorá foredde, éndilla ocúk ói giyé goi. Añár maye yó hémmot gorí nofarér. Etólle añár bouwe honó añár bafor hémmot gorit faribó né?" Íbattú sual goillám de, bafor hémmot bói naki tuáñr baforé bát salam faádi diya foredde né? Naki tuáñr bafor hoor soddú diya foredde, naki gaa sibi diya foredde? Íbaye hoódde bát salam faádi de agó dóra der. Ehón ehón hédmot óilde fecáf fehána gorédde dúwa forer, yárfore gaa yó sibi diya forer, ín faribó né? Juwab óilde hóororé bát ó faádi di faribó, salam ó faádi di faribó, hóoror hoor soór ó dúi di faribó, walekin hóororé gaa sibi di nofaribó. Íba 55 bosór boc óiye de, íba tó aijjó boc bicí noó. Bouwor gaa hóoror gaat bazíle, kitabor mazé mosala lekédde Hedaya Sanir mazé, bouwor gaa zodi hóoror gaat baijjé dé óile, hóoror gaa sibi de zottór mazé cóhar, hóoror córom zaga uwá óiye dé óile, futor bou erikka hórat diyam giyé dé óile, bou íba fualla háram ói zaibou, yían hoódde. Ítalla kitabor mazé lekédde hóor juwan óiye dé óile, tuñí tuáñr hóor loi áte áte mulakat nogoijjó. Ene salam diba de, "Assalamu alaikum" en hoiba de. Sóforottú aiccó, tuñí baforé ke beraitó giyó aiccó, salam diba de. Tuáñr hóor loi áte áte sína bazé mulakat nogoríba. Kiyá tuáñr hóorottú zodi tuáñr uore zodi bodkéyal ói giyé dé óile, hóraf diyan giyé dé óile, atfaina hotá, ibár lekká zururot fura gorí faittó mane, yían enken ibár gaat bazí dónde gom lagilé, yían hoiyóre diyan giyé dé óile, bou íba fualla háram ói zaibou, yían hoódde. Buzí faijjó né hotá? Ekkán mosala yían. Ar ekkán mosala óilde, endilla kitabor mazé lekédde, hóorire tuñí sína bazaiyóre mulakat goríyore salam nodiyó, áte áte salam nodiyó. Hoóde kiyá? Híyanor dára zodi hóorittú tuáñr uore, yáto tuáñttú hóorir uore hóraf diyan giyé dé óile, yían najayes óibo, háram óibo, te ítar zerfua fua tuáñr uore háram ói zaibou goi. Ítalla hóorire át ene zubane salam diba de. Hóorire sína bazai mulakat nogoríba, áte áte mulakat nogoríba. Kiyá beggúnor kéyal diyan ek dhoilla noó, en hoddúa. Bout hóori en táke de, ziyóttun aró hóori cúndor, hóori gaa zat asé en. Yíanolla bóliyore maincóttu ín diyan zagói. Ítalla bóliyore íntu basitó hoódde kitabor mazé. Ítalla húlasa, hóororé sibi don jayes noóibo. Hóororé sibi di nofaribó. Hóoror boc zodi 90, 100 torikka ói giyé dé óile, híbar gaar mazé dholilé yó híbattú córom zaga uwá noódde, endilla mazé foóñsi giyé goi íba, 90 bára giyé goi. Héen ódde óile, atfaina hotá, akol demak eddur thík nái. Endilla 90 bára giyé goi, 100 torikka giyé goi, héen ódde óile, étunor mazé jayes óibo de. 50, 55 ódde óile, ín tó íbar, hoóde juwani fiyul asé íbattún. Éttor mazé nofaribó, jayes noóibo, mosala yían ó kitabor mazé leikké, fotowar kitab, Ahsanul Fotowar mazé asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón uggúa sual foribó, sual óilde, "Uzur, añár bafor hémmot zodi añár bouwe gorí nofaredde óile, añár bouwe sibi di nofaredde óile, ar théng gaa sibi di nofaredde óile, rantan sibi di nofaredde óile, tó añár maa báttun ocúk, añár maa yáto buró ói giyé, yáto mori giyé goi, añár maa yó sibi di nofarer, tó keén gorá foribó de?" Juwab diya zaibo de, tuñí sibi do. Tuáñr bafore tuñí sibi do na, tuñí morotfua asó de no né? Tuáñr bouwe tuáñr bafore sibi donottún aró tuñí sibi don hók beci. Tuáñr bafore tuñí sibi do. Eén hodún zaga asé zeçé tuáñr bafore maiyafuaye sibi di no faribó, tuñí sibi dit faribá, ranor gujjat tuñí sibi dit faribá, tuáñr bouwe no faribó. Ar tuñí sibi di no faródde óile tuáñr bóinain ziín asé, tuáñr honó uggúa bóinoré anó. Añár bafottú beci ocúk óiye, bóin zamai yáto bonáre hoóde, añáttu babar hédmot goríbolla bóliyoré, ki hoóde, añár bóinoré de. Aññí fotowa saiyí, añár górwaliye bóle añár baforé gaar baár bútore sibi di no faribó. Tehón añár baforé gaar baár bútore sibi diya forer, fun dúwa diya forer, córom zaga dúi diya forer, íin añár bouwe no farer. Eén hoiyóre bóinainoré aníyoré goró, tuñí nize yó goró. Ótfaiyó né hotá? Añára tó añárar baforé ki goríya sibi di? Añárar baforé sibi di añára. Óile sibi diya foredde óile añára sibi di. Hotá ótfaiyó né? Baforé gaa sibi dibálla har kuwale dóijje, bafor hédmot goríbálla har kuwale dóijje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, onorár hañsé hás gorí aám báiyain ókkolór cúkuriya gorír. Yárfore sáñte sáñte añárar ziín dini báiyain ókkol góránor baáre bútore onlainor mazé asó, onlainor baáre asó, fotowa dór, tarár mutaallek ekkán uggúa hadís aññí boyan gorír. Aziya uggúa añár hásor mazé añár uggúa báiye, uggúa mastor sáb, alhamdulillah, mastor sáb óile ki óibo, Allar beci dhor asé. Toi ze dhor añárar bútore hom táibo, endilla dhor asé, alhamdulillah. Sual goijjé ekkán mosala fusár goijjé añáttun. Fusár gorí baade báiyoré mosalagánor juab di. Juab donor baade báiye añáre mottó hoói aiccé dé, hoóde huzur, one añáre ze mosalagán hoiyó aññí mutaallek amol goijjúm. One yían jayez buli hoiyó, aññí mutaallek amol goijjúm. Mosala óilde yián eriya, ar san uli baade 10 din foijjonto cómoi yiánor mazé guru moic sóol zogorái faribó ki nofaribó? Aññí faribó en hoiyé, nofaribó hoódde yían óilde buraburir hotá agor. Toi en hoiyé. Te tóile yíanor mazé añáre sual gorí aiccé dé, añáttu Allaré dhor lager, huzur one ziyán hoór aññí yían loiyóre. Toi aññí guru moic zogoráiyum, éilla góror mazé meheman teheman ailé ziyán zogorá foré yían zogoráiyum, sóol zogoráiyum, kura zogoráiyum. Tóile yíanor mazé zodi kiyamotor din Allaye añáre dóredde óile, aññí Háfez Aizulla sábe hoiyé dé, faribó buli aññí íbar hotá loi goijjí dé, en hoiyóre aññí onoré dahái diyum. En hoiyóre hoi aiccé, buijjó né de? Aññí íbaré juab diyé, hoódde dahái dit faribá, añáre dahái dit faribá, en hoiyé aññí. Toi yárfore zaiyóre ehón yián buzáibálla saáidde, añára báiyaindor bútore hámaká añárattú duniyaittú zagói foribó, Allar sámne házir ówa foribó, yiánor dhor asé dé éilla báiyain, alhamdulillah. Añárar Ahale Kuran o Sunna mojlisor mazé éilla mastor sáb ókkol, háji sáb ókkol, aám báiyain ókkol asé dé házar. Becá becá onoráre ki gorí, cúkuriya gorí, alhamdulillah. Yárfore zaiyóre aññí íbar uggúa hádis boyan di, aññí íba onorár sámne gurúfor mazé hoóir, kiyá kessú alem báiyain ókkole nozaníyore zana fán gorí mosala ókkol hoói féle, yíanolla hoówa foredde. Ar onorá yó boóut báiyainde mosala ókkol fúniyore dháñg gorí oinno kiyóre boyan gorí noféliba. Kiyá hoilé Usulul Ifta wa Adabuhu hoiyé uggúa fotowa dibar adob boyan goijjé dé, kanun boyan goijjé dé uggúa kitab, zibáre Darul Ulum Karachi Pakistanor Allama Toki Usmani tamam duniyar mazé boro alem ókkolor bútore ekzon. Íba uggúa kitab leikké, ói kitabor mazé uggúa hádis ainné. Hádisor mazé, hádis íba óilde Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé, hóde mufti tin kisim. Fotowa doiya alem tin kisim. Ek kisim óilde jonnoti ar dui kisim óilde jahannomi. Toi jahannomi hon tará, jonnoti hon tará? Hóde foila cúrur mazé uo fotowa doiya zibáye nozaní fotowa de, yián endilla yián hoiyóre hoói féle. Añárar decót mailla moulovi beci asé, dhoóñr moulovi kuwalaibálla. Nozaníyore mosala endilla asé yián hoiyóre hoói féle. Hédin ezzone fotowa diyé, añár hañsé aiccé fotowa yián. Guru uggúa kurbani goríbálla kinné, toi íbattú mone hoódde yá besi firi óre areggúa dhoóñr sai goríbálla. Foila dhoóñr nofa, mazali mikká faiyé íba kinné, fore zaiyóre dhoóñr uggúa tamma dekíyore íba besi óre uba kini óre kurbani goittó mone hoór. Uggúa alemottú fusár goijjé, fusár goijjé de íba juab diyé de bóle hóde faribó. Fore zaiyóre tini tini fili baade híbar uggúa egana yáttú fusár goijjé, "Uzur, eilla ekká mosala óiye faribó né?" Aññí hoódde ze januaroré kurbani goríbolla hoiyóre kinné, íbaré besonó jaiyes nái, íbaré bodolonó jaiyes nái. Fisthá cóo íbaré di feçáiyi. Honó mouloiye faribó hoódde óile íbaré fisthá añáre di feçáito hoiyó. Etóle kessú mouloi ól asé de báiyain, nozaní, zana fán gorí ki di féle, fotowa di féle, kiyá nize nozaní en hoilé córom lage dua, cóñço mouloiye buzíyo maincé yíanollá, dháñ gorí fotowa di féle, óde mufti íba jahannamot zaibó. Dui lombor mazé zane, zani baade thiañ háibolla fotowa di féle, morotfuar hotá mutabek telak fori giyói, fori zai baade yó, thiañ de, thiañ zottór mazé faiyé no fore hoiyóre fotowa diyé. Halake fori giyói, kuno hádis mutabek óile fori giyói ya. Endilla arekkán mosala, arekkán mazé ki goijjé? Eilla zaniyóre thiañ faiyé mottor, mouloi íba naddi giyé goi, golti fotowa di felaiyé. Ódere mouloi íba yó, mufti íba yó jahannamot zaibó. Tin lombor mazé jonnotot zaibó de hoóde uba, zibáye zane, zana mutabek fotowa de. Zaniyóre zana mutabek fotowa de, Kuran mazé asé de óile, Kuran hádis mazé asé de óile asé, nái de óile nái. En hoiyóre fotowa de, óde mufti íba fotowa de íba jonnotot zaibó, en asé. Ei hísabe añára ze onorár sámne mosala ókkol boyan gorír, añárattú bicí dhor Allar. Honó aññí honó ó dui kisím jahannamot zaibó hoódde híre bútore goliyum né en hoiyóre. Ót faile ziya ei hísabe añára hás gorí zehón ekkán mosala onorár sámne boyan gorí, tahkik goríyóre, zana asé de óile hoói féli, zana nái de óile kitab saiyóre, en goríyóre ki gorí boyan gorí. Ót faile ziya. Toi Allah aññí onoráre, tamam ulama ókkolóre, amir ókkolóre, am báiyain ókkolóre, nozaníyóre mosala boyan goráttun basait faribálla toufik dan gorouk, amin. Zaniyóre ar báiyore din foóñsait faribálla añáráre toufik dan gorouk, amin, ya rabbal alamin. Ze mufti zaniyóre fotowa dile jonnotot zaibó hoiyé, héçe bútore añáráre gorit faribálla Allah toufik dan gorouk, amin. Ze nozaníyóre fotowa de, yáto gús háiyóre fotowa de, ítara jahannamot zaibó hoiyé de, kintu Allah añáráre basait faribálla toufik dan gorouk, onorá hás gorí añárálla dua goijjón, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.